Bütün bulunu tıktavla isteyiciler bit, vanna körüçüler bit, tetim çaha ületin sağalır. Bugün Гымын 12 күне Чеппер студияға режиссер Николай Слепцов, онына Михаил Эверстов, микрофонға Эдуард Турдых үлеливет, санатавын беге беревет, радионын онына телевидениенен тәңе тақсыр. Бүгін беге беревітігәрі физическай культура онына массовай спорт туынаны кәпсет еқпет, бұғайын ұс алданға ғытылар, республика нұроттырын ақсы спортивнай оңюларын, бұй сүйлбеккес күнігер бұлар бүтін Россиядағы полумарафон онына жоңы сәрген алла қарсы даңы массовай сәрәккет ұғынан. Кәпсет еқпет бейгі студия бұтығар сағы республикетін физическай культура онына массовай спортқа управленетін үлеттер ғалды тұйлар. Физкультуынай чәпдегірдер үліға сала инструктор Метадия Зинаида Егоровна Афанасьева. Цифровой трансформация салаты начальник Александр Михайлович Сафонов. Онна спортивная массовая тренинга сала инструктор Метадия Антон Анатольевич Троев. Видео гününе. Здравствуйте. Беге ага сапирбет телепеннере 32006616 32116 WhatsApp номере +7 711 232 11 616. Дера бастадан туран бу айын ытыллар аксы спортивный онюлар түмүктүр түмөктөн дек кади бутунан беге стачылы бите карачылы битегер кепсе кытта. Та то сөтө гүлүтө күнүнөн то албахта тилден харлы бүтүн күндүк бу аксы сахар сүлөгөтүн народтордун спортивный онюларын түмүктүр жаа усалдан барганы көр отойин 4 күнүттөн 9 күнүгө жери кылдыга. Айтылдар баланынар. То оню баланынатынан опсая 16 көрүнгөн акбит. 16 көрүн күрөк айтылдыга. Тон бу белги онюларга ден саван көрүнгөн готовмуну говорит, он стритбол, эметер волейбол 3 на 3 ден саван көрүн кирега. Вот эдлер стритбол уратыта ден холбар классический баскетболтан уратыта ден команда үстүкү генюр. Баскетбольная площадка аңарыгар болар. Мында бир корзина оңюлдар. Антон готовы комплексге болдағаны бу спортивный оңюлдар вовсе программаларга быйыл саңады хидде. Манна холубыра команда состава деген икили эркий ман икили жақтар болар. Көрүңдерін антон туға электронный санын тибар болуға. Туға чүрүл көрүңдөр керектер, мында снаряды бирок бар болор. Ото гранатаны бирок. Гранатаны бирок алар, ага. Мында тон бой менен готов комплекс атууга багар. Ал борого багар. Мында холобра улус командаты, ал борого келген кыттар бирок да. Ага. Белдере барбы келген турулар. Ага, келген турулар мында токта качыктаган дук. Барта қа спортсмен күтті құдығы қабығыланары? Білген қолбары топыт болу тұрар. Ол аккумуляционны әйте отборышыны күрақтайлар бетінгі тәжі біт. Олар бұл сыл сағылыны өттен, ақсынттан сағылан болу тұралдар. Бұл тұққа бәсейін бүтөрдері болалдар. Ол түмігінен қолбары бұл қаманда састабынны бағарылдар. Бұға қолан әттеққа қолбары екетігін жат келдер баланалар. Кас команда булар ул. Тугунан саякканан холобура 4 команда. Жи оту төт муниципальный образование. Жугускай курат бар жатай. Мына доктор берехтер балдар суфу, мына реактивский государственный агротехнический факультет. Университет. Маннык улахан крафтыйлерге биле тугунан аксалдар ди зонанан. Онук бар болады быйыл оны инне мөкөлдерин такса ачылыр. Кемере коту баран бир бит күчтө каман. Кемере кийиндер төрт группанан аксан, группанан. Тараксан тон ток болар. Крафтый оннан бу нелектери токтордан арап бит. Нелектин аксанынан. Мына тох биле тох тилдири территориальный
Раскаларынан көрінбейт, группалар артап. Олар коллаборатын бұл 10 үгіт үст түйімі ақтайықты. Бастығы түйімі аға коллаборату болар. Нехелек егер масовый күрақтар, олбыра нехелек егер, онтан нехелек егітті күрақтар. Бұл қорат егі күрақтар, онтан екі стаба бұл қолбыр ұжы от борышнай. Жүмір дәйін тоқтар болалдар күрақтар, оны түйіс жаға, түйімі аға түміктіп жаға түбір оңылықтақ. Атан жүлдір еген хүбәңін түгеніне тұғы күлі баратырғырый? Судейский хамыгия блин состава терилендер терилибида. Главный судья тон ким Николай Цыпандин, старший секретарь нан Гаврил Трофимов панаметтер. Келерге те блин то кса көрүңдөрүн нан уже судьялар составтарын кайынды бит, баарынды бит. Но тон пока точно тох билдилик. Составили уже бухгалтерию для глядя подробно. Анатон беге ага сепирге үлели бит телефондер бит 32-00-616 32-11-616 WhatsApp номере плюс 7-711-32-11-616 бүгін беге физическая культураны массовый спорт онан кепсете олород билеген ус алданга гытылар аксыз народ Сахар Республикасынын народдорун спортивный оюларын туунан кепсете бит өссө биги бирибитигер салгы бугарсы даңы серяккелер тустарынан уанна буй сүйбек кискүнүгер гытылыктак бүтүн Россиядагы полумарафонга Сахар Сере кайдак кыттарын туунан кепсиек бит. Отон бу хайын гытылар бу спортивный оюларга ити арас онтан таксат көрүм бади он алты көрүм бади дине таханды каран күнүнгө арас улустар кин токтак болулда ди та кыртак ос болулда дикке онтан онна бу көрү бу ытылдар улус бете эби көрүңү эбен бери бырата аны быйыл усалданда каны көрүң эттилер бу касаню айы бу Он терьер, бу проводящая, принимающая сторона холбура, бета талан бет көрүнгөн программа бер братта. Ол күндү усал данга гиревой спорт кибите, ирин тал беттера. Бу не нэнгө нюга холбура, ма нюларга сетис нюларга пляжный волейбол, онна билеттерге олорунун волейбол кибите. Динна итер өрүт улус бета ары тон. Кыртаа Бу күнгө дейри бизге 16 отборочный күрактын тең келди бит. Уапсая 497 путевканын. Ал 713 путевкадан 497 путевкадан уже бу түмүктү жагыр алдылар. Кетинчи 700 такка келген спортсмен кеткенин да болсо күрактарга. Так бу буйга Бой бит үтүгер, бирек неделе тигер бияха туах легкая атлетикага, тепчик атлетикага, онна дорубиянан качықта ақтанға біл тепчик атлетика, онна туаққа спортинга, сирит болгат бұрышны күрақты болықтыр. Атон, күрақты хилер ұсалданға қас серінен болалдары? Күрәхті елер бит, уапсая 12 керінден үтілді ақтары. Стадионға туақтыл өкке тепшік атлетика, тосту, онна тегі туа көріңдері бұл ақтары, фитнес аэробика үтілді аға. Туақ, бес арасын елегінен бұл ақтақ, күрәхті елер бит өссі.
Олбара спорттен бертуғын әлегесі дақы тұлдықтақ, онында күз қаңа ден Чөйбай Аласқа тұспы бәті Сирокова тілдақ біт, онында болуға. Онында бір тәйтші, әріпші тәйтші нәлек біттен екішілігін әлегі тұлына, онында бұл жанын тігірі ағылыға. Онында ағы көріңдер, бұл Мүреласы егер бұрауынғы онынша сүрінден тұлдықтыра. Атан Джон Бихиревлин отдук тыңана киселерин киселер канык киселер тардыктыр диган гыды. Атан билдерин курдук волейбол болду. Мисалы бир самый ага мастабай мында тон тох техави. Тыңана аңчылар болачылар. Бу эндин аңга аңчылар изилдеп тарында көрдүк. Волейбол бут холобура эки жеринен тылдар. Әрджонлар кендері мұнда абатағы спорт школы залы көрді болуға. Дақтыларға болдағына чаран нелегін спорт залы тегер болуға. Орын екер әсерінен құлы бұра жоқтайлер үлдіктір, ондықтан тиген көріктір бұнда үлдіктір. Дақтында көріңдер ортыңағына болуқтыр. Именно волейболеры вот так. Чепчик атлетика, лос еще и была типа. Тусту она. Кюнкершилер тен те тусту бокса. Он анды пари. Кюнкершилер. Тусту бокса. Тох. Она тела. Он на одного та команда на. Команда. Бокса мен еще ба кисили була, чем на аспатыригайты аммага бубукка боксаны хыддаптым. Улыс бертехай кисилер, улыс тыңаханнах, түгеннерген була чылар. Оно билден тұр тустуға, ахалар дия тустуына хамай билер спорт. Саңа аттар бар болуқтар. Саңа аттар бар болуқтар, аңа тоқтар. Өрегей, үгіске, антон кыйлақтар өрегей, үйрүтін ең билектер ола дейте. Спорт усынан бу хагаджанугар бир хагаджана бир хаме билир туга жерге да жекка онна усыны спортка улус гаджалар онна улус астынан көрөлдө билген биге кылгас токтолго барабыт ол кенеттен кепсетивитин салгыкпыт агасы битилбендер 32 00 16 32 11 16 бигиндин бирге болуң. Эге тетим чаханы радионан, истағатонны телевизорнан көрігіт бүгін ғымыйын 12 күні чәппер. Бігі студия ұтығар Сағар Республикатын физическа культура ғымна масвай спорка управленетін үләеттері ғылды тұйлар. Физкультурна чәббегіддер үләға сала инструктор Метадия Зинаида Егоровна Фанасева, цифровой трансформация салаты начальник Александр Михайлович Сафонов, оны спортивной массовой тәрәгіне сала инструктор Метадия Антон Анатольевич Туроев, аға сәбей телепендері 32 00 16 16 32 11 16, WhatsApp номері +7 211 232 00 16. Бігіға істі әтші бітерер, бағылтынан ұлыш кітін кәтін. Алоу. Алоу. Үте күніне. Үте күніне. Үтәкі, әпірігі тәкі әдуар. Оғанна әпірігі таққа бұд спорт ең баран өрі тәбе ғыддар, үтчаттар. Мұсалдантан, сандаман жақынат. Күріқті өбіт, я вышел до него, бегая он болар. Это коренные ненги пигетки. Он на колобор сюдака болар, он не тем мандавага где пигетки. Маршрутный автобус тархай дахкин билевитный. Это бир бабурос, это бабурос молла на во бир земляшкам мигин спорка. Он на болоракине техничный игровик сюрю он бы на еде гором на Ола спорт кен баран, бұл біліңәңгін үлелі қамшы үйдеріптен, бұл әпірге тақылындан әғаддалиймін оған астына бұрады.
Не динай дай горанна. Ан кая команда кирекне, игровойга, мақтап. Дере. Тетим басык вопрос кепетим. Те билген үлевит самая төкөхтө фазада келбите. Келле, активный фазада, онно холобура. Бо сагаш күлгетен представителин сол биячи. Онда бо ахсы сонню аркомитетин представителе Сергей Васильевич Мясников салитынан уан сетте республиканский бо үлелер онню нутерияны тархамы елер үлелерин тендерлер. Онна холобура бо эпетнестях министерстволар, эпетнестях терелтелер, тустах специалистар сыгырдан үлелер. Оны тенге бо бронга, усалден бронгар. Он югана дирекция терелибите, он на сивсе Петр Степанович Салиила хамету спахаманда, бо республиканская хамилер гетек саюлетн гетеслдер. И нет там хлебу маршрутной автобуста сирдалетека, нет транспортной комиссии дембар биека, он на хлебу бо билигин он ю программата бо ханне кунге ханне көрүнгдер боллар гетлер онгулдер, билигин хлебу согласование кодук болот турар. Ол онтан аттарым бехи холобура бо не электринен маршрутный автобустар барын уруктак бит. Барын уруктары, сылгыяктары, не шо бадык бериметнен аттарым бит онна сөпте дохтан маршруттан сылгыяктары тен электринен. Та билен тур онна бу агайык кону кехигар ытылар, он юлар булан, элбек керіндек булан имбир бардын кейкі ен көрбет. Багар бутын бул батта. Торок күрөк дийлем тан үксин та үгү саңаддыра теңге кытылдылар анан же ким каннык көрүнгү хөбүлүрүнөн же онна талан программаны көрөн онна тиен дохуя гынына бетин жөнө гөтчө көрүнсө. Зинаида Егоровна, иха. Вопрос камактыл спортка эгин уй бот онун эттилден эккен каңын сайында бу кулакына эме ишигей. Эмбе проскер мен манак кене петеп барам. Иде каныг таганы командага мен келбеппин. Мен бу спортивный, ахсы спортивный ойнуларга бир эме комиссияны салайбын, аккредитация ден. Икки тегенче 17-те алыптан бу аккредитация комиссиятын республикада салайатчы бүгітнен. Эп, олинде Я вопрос, кем я ходил на команда, а вот я гадерым ден усалдан команда тем. Сеп, херекка туна, на кевсе тиякен бу херекка, тон бу бута хим балай да кас касе мехул булла, ити то урукку кемге ти пандемия на халтан тохту худжута, ди олус беттехай терехин, инне же жон херге олус сабилен, чилу логу батыхар, ити хана чабдигидер, жоннор хасыр дая тахсан, Хэрэкэ лилэ бу булусаттарга, сквердэрга, бутуғынан зинэйдэ гуруна кэфсэнгдэ, бигэстэ ачылэ. Бұйылгы сасыдаңы кэбдэгэдэр хамсаныйлар үйом үйын 13 күнттэн, уже сағланан бүгін 100 күннэрэ. Бұлырын 12 плашатканан үйтылы бұт болдағаны бұйыл әбілден 16 плашатканан үйтылы тұрар. Онны күн айы дён хамсаны кэлэрэ. Әлбәнер. Бұл бүгін, например, стадион, Туймады стадионы ғар. Сүйіс бейін тен тақса кейеға. Мені де зарядқа үйттім. Оны училищ олимпийская резерва плашатқа тігер. Бәғі әйтөрден ағыз кейе қамсамып болдағына. Бүгін 6-10 ағыз тен суатқа болды. Ол құлдық бары микроэнерге батыған әлбәділер. Плашат Победы Куличка на Маргарите Григорьевна Гитар. Он набирает себе было, и он оттуда кисит. Микрорайондарынан именно оздоровительная зарядка, суставной хамсанылар болалар, сүйектерге де. Билин самай сахабы түнлерге эти хамсанылар надалар, сүйек гибкей болуына бе дуровия бұт тупсар. Бұл чабдегіддер Сатсадаңы зарядкалар 2 түгінші 6 ғылақтан ген. Мен білебін, онны министрінен Гүлия Михаил Дмитриевич
стадион Эллей Батор директорынан Ирина Григорьев Сергей Михайлович Анамута. Он был бихевлин улелир управления матыгар Салаячиннан Тихонов Аркадий Прокопович. Улелир кемегер кенелер ите сюбелехем варанар икетегинтя Алтахаллаакка гымайгар сағалылар. Он то это того и кисенче сюбе хогга тохтуху дебута. Олганан баран ите тохтахон джоннор ите стадионга именно стадион хигар. Тохту ты была где? Он то не кетень че сюбе лакамин веем тохчи колоровен, дестроми кроюн и те положат победы. Олон на вихи так сан камар бутин сюда хабяхи он на такарте. Это не дальше бар дакана еще бар рахиялар балар он ухатие. Эбяхи хи такарте. Он ол да кемне субота обуте бит балар хасадан зарядка хабяхи не ахи бит. Хэрэккелер ким итари? Тэрэ зарядка варам, анна гиталлар специалистер, сорок микроэнэ гиталлар, хорокко болуана вихи общественна инструктадары кэпсэтті бит. Так, ол курдук Тирюмка Петнестах Уткин Матвей Иванович, кіні бейта Петнестах була, только ола не кунайы этінне инструктадары дэр бэхтар, олен уларені хияға. Так, площад победы манна икки кихи уйтар, ол курдук Немаев Николай Самбуевичен оздоровительный, но суставной гимнастикаға. Он ушу элементарын туттан уйтар. Он ите блин апидым кудык личкана Маргарита Григорьевна уйтар. Так, паркаға инне беге подвенстенный учреждениялар бит, инне манна апетенстахтар. Хас бидди те тугыланалар олар, эми площадкаралары оланалар олар. Ол кудык та паркаға үз кихи уйтар. Итинне Ефимов Юрий Иванович Тенитыға оздоровительный гимнастика, Севене Хадбайгона суставной гимнастикаға, Едереева Сардана Григорьевна Итыға, Онна Иванова Лидия Николаевна, ити үхіс школатта. Зинеде сам... көрівіна? Аха, блин, кәпсеті үхіс алғық бұд. Беха істәйтшілер бітер еллер. Алло. Алло, дыравылару. Дырава. Дабу сайынғы, саман сайынғы, біттаға үйтіе күнінден қаты бұйды, қайта бәк күнгі таққы бұқытынан барагетін етейді үстіндің ғадырі бе. Онда бұл маннак сияны итлеті балтыбын жына иданы бә бұл әпейске көсті бүккені әмі әйтейді үстенде адады бұл бұл салтан түсіні тап насеп Игорь Егоровшыпын. Немін бұл маннак сияны бапырос тақпын. Қолы бұры же бұл спортиада боларынан сібәстен бейеқа болғана автобус көт жоқ бұдын нады әпті. Бұл маршрутна автобус. Бұл садыр спортиадаға дейін көт жоқ нады. Қолы бұры бұл наяқыт. Тан сағалан туаққа жері, түспәртікиядаға жері, жондыру расписанне бұйытынан тағалдары біті болар. Барам-барам мұ көріе, қайе әтіп болар. Білген кейі барды масналақ бұл батақ, онан болған әді тұғу апту-апту бұға олық тұрвар, соққан ады жен тұқты. Қолы бұра наяқыттан кептенінен тұқтадығы бұғылнай сүрі қабан. Маршрутын автобус ұлан барар оны. Оно такое дюха надо, че он балачает где-то воллаче. Манна волла то бу, буду варать хотя еще курят и не брать курят, потом бара вот это. А нам когда это не то, то бу, то бу, то бу, синди мен баха на вне тебе. Я писал, и кисе истечет им волла ют. О, и че хуйня? И че им волла? О, а вот эти когда ходят на рыбки, че им не гадали вид. Манна мен, манна как тебе, мне то парка, ты то бу. Тогороллара яс надалах, ну бу, жондого иллера күнтен бұха күйттілер. Че, зарекка қолару оғырырға алта жастан көне қанады. Әтті жастан көйетін төп әстейді. Жондорда алта бес аңарген үнкелен мұраннар, алтаға діліне ейдіні кәтігенлер, зарекка тағынжа құру қанады. Ейдіні күндер бәкірі тағынжа жондору зарекка лекен, жон күнде қастандығаны үйретілер. Әттеге дейлі өтіңіздің дейін туылы көрейді алты жастан үш өнді жоны зәрәккілі кек қабылды. Жоны жондар сайды өтілер дейін алық. Ой болар мақтал. Және бұл Игорь Егорович, мағарайына кетен де автобуста тұстарына. Еді атын нейлік тұрттен? Ұтыз едігер әліға шөпті ақ етік болды. Неттон ұл өз жалтадың күтті.
Үлекте қынады болы дейін дейін. Бей қолы бұра спорт министерстві әті құтылу старттан кәлбет қамандалары. Бей қораттан тағарыға, мұнда қораттан бұрауынға тағарыға, мұнда бұрауынтан бүтеттері көр ақпепінің әнегдіге автобустарынан қатшы еқті ақпыт. Мұнда тәте нәйелек, оңу болар сендерігер маршрутнай автобустары барын ұрықты ақпыт. Атағы олары нәйелектерден бұрауынға автобус сырғытын ұлыс администрациян дейтігін тәтенге үләлейік қынады. Тұн, сөп үләлейік біт. Білген бейгі қылғас тоқты ұлға ұрауыт. Ол кәнеттен кәпсет еветен салғығық біт, бейгенден бірге олым. Эге тетим чаан радионын стегатуна телевизорунан көрөгөт. Бүгүн ыйымын 12 күнө чеппер беге студия утер сагыр республикатын физическая культура ва массовый спортка управлениетин лектери келди тыллар серекке туунан бу айыныты усалдан ыйтыллар сагыр республикатын нуроттан спортивный оюнларын уанна буй сүйбек кескүнө ыйтыллар бүтүн Россияда полумарафонга сахабыт сирин кыттын туунан Кепсете оларуыт ағаз әбеттелупеннер 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp-ыт нөмірі плюс-сәтті 211-232-00-616. Ера бұ паркаға әрәккен, ата ұсыны әрәккен әт, тоға әддік пақыты ден ұйтық келді. Сасылдан әчепдігіддер зәрәткілер 6 часын сағыланалылар. Ол күнен баран етінне... Жоннор кедерин ме истебит биге. Жон санатын истебит. Ол ген буланы площадкага кедан баран жоннортан симбезин истебит. Мен буланы, например, площад Ленина ытағы дебен билген. Оны сеттағым кес ағылағыппыз. Ол гүнен баран сасыңы деген еге алтан-алтан келекетін бағыр ағыту, алтан-алтан келекетін бағыр ағыту хеттеттен дейді. Оны жон сеттеттен дейді. Бұл білен ете таба прос кейді. Оны паркаға алтан-алтан тоғы зәреткіні парктары ден. Бұны паркаға алты часқа Сардана Гаврилевна Едерева үйтар. Алтан-артан паркаға Ефимов Юрий Иванович мен үйтар. Оны Площад Победы Елисеева Александра Гаврилевна алты часқа мен үйтар. Олеген боланы хем бір жон бағатын бейхесімі төрті бұд, ұчөтті бұд. Оны бейхемия сұрақ площадкаларға алтаға кәдем барамыд, Оно жон кәбә полсамия тоқтағып бақты. Олен алтауды, әтті әді жәмет әнітан барамын деді. Олен парқағам, оны үс кегілдер, әбәк кегілдер. Бейгіз тәсі өтер ер? Ой, түй күніне. Алу, дарова. Мен ғатылшы Валерий Ванна бір қайдығын. Бұлырын, деді, доғырдығы болса тұғар үппіта, бұйыл әмен нөйтер. Бүгін үхіс күнге бейгілден таққа кері кәлін жарықтанна. Бұлдырын сәдіпі жондар бары мақтанан тұхан мұппыт, онан же бұйыл емеғі жәпіткен. Әдерділер де мәқеттер де бары астынан же үш күн құрытты бұт. Онан Валерий Иванович күн мақтана бұт, оны жондары кәлен кепкегірінген үңіра бұт. Сөпті дальше, еті Валерий Иванович площад дружбы ұйтар. Кені кәхеті күнайы әдбәне әр, әмейті бүгін ұжы бейінден таққыбыз. Бәға әмейіңі бейін дебіті бүгін ұжы бейінден таққыбыз. Сүбдәқ әті сұстамыной әті ұпражденелер дөн сәңі әрәр. Олген әтінде ме әті мақтал әмейті өңір бұтығар. Бұл әпросы ме әті құдық білер бүкке. Бәге ме барығытын сасырдағыңы чәбдегіттер зарядкаларға өңір бұт. 16 площадкаға егі баяғыз қанын олар ұркутынан. Масыналақ болақытына ұрақта сеттен кәдәңгет баяғыз сөбілер еті тұқытығар площадкаға кәдәң кәдән әттілеқті неме сөп. Сөп, дәрші студент ұймады еті әме паркаттыған бар, әне Иванова Лидия Николаевна ұйтар. Кені бәйті сетті 16 астақ. Оны еті кәдәнеме, оны кәдән еті жон сәргеме дұрубеті тұбыстын ден, Кені бәйтін, ұқытын, бағы өттіңден кәлін үлдір.
Так, ана катаскем я зарядка сагламыта. Итинне Габышева Анастасия Никитиевна. Уже бу ита гэддер. Так, 203 микрорайонга. Светлана Кобякова гитар, оздоровительная гимнастика. Так, он был для бигге тяпшасиной эмия инструктор дарикоджен сквер матери. Итинне была она Евсеева Сардана Владимировна. Кине бета багат түннен бу мен ите микрорайонга олорор жанларыме дөрөгөт устунлар ден келен уже үтөгөтөр. Булрын итинде сүйбө 60 школа физкультура учтала үппит. Ага. Юрий Михайлович кине мен итинде мен якыт деп болбута. Мен учебине бу доктор верхтәннәр һәм бүтәләрен сагына келене тега. Онда белгән биһемия инструкторлары мәһим җөйкә җөйһә җәбәт. Белгән бу ел ике 16 тугыннан кидә микро 16 квартал демәрди. Ул онда белгән җөнә тагыстылар, только инструкторлар бу итендә булырын тох Олимпийское училище специализированное заведет. Боял была на киле белым учеба площадка гонилар он металлар. Олиген белин идти он алтыс кварталга белин пока инструктор ходил заведет. Идти багалах чунор он там така такса джон и не така белере этер канарин. Ага. Оно как-то организа площадыгар Нестроев Игорь Егорович доктор. Үтәгәр, ага, инде әми күнтән күнәе әбәнер. Бүген сүбәкче табабышкалар, пенсионерлар, келәннәр бездә ошо иде кеме амсан болбыт. Келәннәр, бие хәстәчләр битер елләр. Алло. Здравия дорогие. Здорово. А, бу кырыс кече мәсәлә бит. Мин бер принципиальный вопрос тагы курук турса. Бу накладка тагы бу халымарга тулыгы булыр. Я Манчара атынан спартакиада жен олаға яқтырмауынан жа кәпсе де кәпсе болалла. Манчара атынан спартакиада жен. Оны болы мен манчары жен туспы кей, спартак жен туспы кей, онан болы изі бұқуйман жен мен инекенчі юреуш Григорет жен министр барына етер етім. Оны жа ұлыны болылады күнан болан жа хизінің нақылатқа қалымарғы эти такка турат. Изин хадда өйдө бөттөн эле бит болду жемин. Хадда ул аны келеемин. Ону тоо чийти. Хэп. Эсе бир истечи битин болгу юккын? Да баларым. Эти парка бахал стети якты таканна болар мин. Парка бесаңар тан хиджевинда аны херек кири турганнар кыр бестин кытты якынна ха бары бу. Хэп. Баттал. Тератан манчара нюлдыр айдан булдай. Онна туспа ите сага төрөт кирмелерге онна сага республикатын народтарын спортивный аниллары эми туспа күрөктө илетине баары мириптти. Бегергетен манчары аниллары ден манчары аниллары сага төрөт кирмелери. Аны спартакиада жебеттер деген. Манчары аниллары дейлер. Онтон не уратата ден колбора бу кичкен манчарын үтүгөр сага төрөт көрүңдөр балды булай дисе мастер дегенде атаган нюта онтон бу спортивный нюлар бу именно народтор келдер ден бу уже официально мен олимпийский көрүңдөр кирген жалдар эмне сага көрүңдөр эмнедер ата урут деген урут ите спартакиада народов Якутии ден аттагы да ите эбиске кемтен үтүлөр болду. Эми баһим балачы, тоңун алтыптан. Бастыга спортивный деген бомба да. Бароң үндү. Все ул иннине, ул иннес бу тутсуларда, отутсуларда каспартике ада деген үтүлүтө ди жукускайга. А Спартак атынан этеде стадиомут. Оланда иде. Ага. Спартаке адалар, тул сене Спартаке ада деген ити бар термин итине Оган бар ити манчары оюлары ити кыттыгау, онна манчалык оюлары кытта жүрөлөн, эппетте манчары оюлары, манчары оюлары дийлер. Манчары спартакиада да демет. Онна бийгасы истечит эрен. А, бу сибир паркага херекке кастан болур дим бу истечит эрихертте, онна хасадаттан бир саат айтам инди даны көрөлүк бин дидини, канна болары.
Паркага ити сардана Ядереева кине упражнение та бохта кона хама баранкала бохта. Мен именно кедик кинерге белерге беян бу би площадкага итер боламын телефонун аракеп сетевин. Ага, кидерти паркага итер деп телевин. Аны точно бу местага ден тохтапын паркага итер деп телер. Ондан ити ким Лидия Николаевна тока стадионга бетин. Стадион бетин. Ага. Эчен холора инне парка албата на стадионга кирен жертинин хеп булайды. Жертинин хеп була. Сеп, онтан бу, мен бейм ити площадь Ленина итабын, олгана баран итинне, бу манны уапсы эпетнестях буламын, ити бүгін бейм аттен ме инструктор булдым. Олин сасынгатта мен ити паркага бейм барамын көрюгам. Кана кайдах боларын. Олин ити бейм ита токпан кемитта кемиген уларды итиам, инструктордары. Хэ, бейхэ сибиристай чутырьер. Ага. Дер атон доптер кирека. Я бир улхан терена. Бүтүн Россияда полумарафон. Итинлар онно сахабыт сере кайдап кыттары, кас дистанцияга канны хүрәлләре төки сүрен сүре куддугуй деп барылганы балсты кепсендә. Александр Михайлович. Бу Шүлбекке чыгылатыгар күрәктеви таланар. Бастыгы старпыт 10 километрга, 10 километрга полумарафон по всей России по московскому времени то участка старт халаннар. Бехаву участка улар. Күнес участка. Күнес участка. Онтон 5 километр бут 3 час 10 минутага халаннар. Вот, онтон еще 1 километр дах дистанция бар, олар кыталар, но 4 частан халаннар. Онна үстен халан кие алта жаскалы бир видеохтахтар. Вот. Онна эти күнгө 2 жастан 7 жаскалы улса перекрытия болар по маршруту проведения полумарафона. Эти стадион Туймады, стадион Юнастан халлар зона старта, он финишын бар болар. Онтон таксанлар Оюнского до Каландаршили баралар. На пятой столовой дикитан эргеннер моста тиен баран Сергеляске шоссенан почти до сквера матери тиелдер. Он на топ-3 стадион кирехтахтар. Итенгер итыллар ди. Итенгер ге. Бейбелин кылгас тоқтолгару толкенеттен кепсети витен салгық бэд. 32-00-616, 32-11-616 ағаза пейттелпеннері. Эге агасы бирге тетем чаган истегат онна көрөгөт. Бүгүн 2012 күнө чеппер беги студиядагы Сагар Республикатын физическая культура гана массовый спортка специалист управлениетин специалисттери келен гылдыты олороллор. Жана бу ый Сүлбек күнү рытылар бүтүн Россиядагы полумарафон сүрүү тугунан кепсетебит. Ондан полумарафондор килбет. Каста дистанцияны үйрелді бұл батты. Ол туынан алғы кәпсеңді кімне ақытталары қайдақ регистрация ағықы бей? Әті полумарафон мұтығар любой желающий күттен хөп забег.рф тен сайтқа келен регистрацияны астақытына участник болағады. Бүгінгі күнге 359 участник бар. Өсі төрдің бір билет қалды. О, жүгі ағы дейді. Онна келер хылга тох северная ходьба бар болар. Как бейс көрүн. Пятая дистанция. Улен келер хылга ме кытыргытыгар ден. Хамачыларга. Хамачыларга чөй байбыз. Бейгіз тәйшілі бітер еллер. Алу. Өтөк үнінен. Өтөк үн болды. Өйбатын ұнтайыз. Саналы бен зимірі. Дере. Шерекке дияқтың тоқтағыры үшіпай бәттәқі бұл нәлінеңі үшіпай білдір болды ғады. Мен санам бір әтіне ұрақпын шәп. Басы қызынан. Өшкөті бүйі шерекінің ұрақ болдасынна әлдің мағасыны қабар құрдық, өдіпілдіңдік бұл пропаганда баратыры болдығына. Мен яқынына алта тағасының алтаға қырлы мағасына информацияны туғаны қабар әді. Өшкөті бар болдығына рүшілікөтінен музыкалақ, оны инструктордақ, әтейлері, ұйылары бар болдықтырына кейін ашағаларын
деревня доларан, и терякане, тевар, терякак, терякан шеп, то есть он джон билиметр, билиметр, то он надо этого, я надо на хайдай. Я себе ристать, Арсан Халлага. Я там был радио Нандита была, сунунукин, там когда тух телетелер сидим наринен. Хереком урока хептин ти сангук нинген гитарет леди херекини. Сангук бола турар. Бола турар. Сим биринде гитарлар. Оно кадта ухус сана со школатин ихинен мел гитарлар этинде лайн. Билигин ди тех тох тохтан сипанда. Ага, онтан бу манна билигин буланы тох дачага сибеге салгынга хаджан оңроктан септен балайы. Жонота мен тердиягым вопрос кетеген мактап этинде то чөт тох попалайы некетин. Билигин аларан мен билин тохта жер кам сох. Ага. Чөй. Это херекка такие дигер бете херекка на урон хэп ким урон хэп худургогус он на ара ити тугара ураты колон Светлана Кабетукова херекка тирид хыртака олоху ураты готовцо херекка тир ураты итинде де итинде көрөн туран оңрукканан ара дия кадерин ник ара дияга ник кылбат көрөн туран сандыгларын зарядканын баалак жөнөр эле токто инструктор баргар. Инструктордар бүтүн иши. Олимпиада инструктору. Ондо инструктор көрөнсө хүбелен бирен эм манны кайм ары сыйгынгырын ары кайам бериңин ден тетимден эле камсаныңдар. Инструктордарга физкультурчуларга, тренерлер, инен специалисттер бактыра же. Этилер кыттыган берелер болдур. Школа директорлары этинде болгомту урандар, бээлерин площадкаларга дагыны оголорго дагыны ыттырар курдуккан эти специалисттер эми итуган ыкпытын багарабыт. Отон улустарга бу херекке ыйтылар да билин кандай улустарга баарый? Улустарга сурук баран турар. Бары тутан олоролор булуктактар. Билин бүгүндерге муняктарын ыйтаха жаллар. Элбек улустан ыйыппан аныскен элеттен сагылык бүткен болду. Онтон ыйтылла жер улустарга горнай улуга уже сагылабыта. Усалдан улуга нехелектеринен сагылата. Өссө бастыкы өспөк нехелеге бағаха. Бейте нехелег кылабата. Домыта механик кенчевеш бетнен тақсан. Усюббеттен тақса кегеға. Уже ыйтан меха видеоларын, хацкаларын ыйтан тұралар. Оны кыттан нам улуға мие уже сағалата, так, амма улуға сағалата, таатталар сағалаталар. Этіндек, беге этіне бүлдік әтер болаққа физкультура, оны спорт, бұл массовый спорт управленеті. Бұл улустарға инструктордары, инструктора долголетий енту пұппыт. Этілер сүрдаған бұл маннық тәрәхенге кыттанлар, элбек өлені ұйтағы жалдар. Ол енеде тағыстылар деті бүт жылысқа. Етін инструктордар бұд, еті бағаланнан еті әлде тағыстылар. Ота сарақ мен еті қатоларға мере еді бітім. Олар бұл аны хорықтаға түрі қардырыстар. Ол ең бұл бігі аныңызген әдеттен еген дептір. Оны бігім еті өтір болақ бітті. Улыс бәйті көрін. Бетин тугунан. Бетин белер оно общественный тут куда камсаган кудук тренер гитар блоктар ин херек келериди. Жон сен бир общественный инструктор да бар гитарлар. Ага. Мен бейм ота усалдан та хаджаман усалдан олорган 2 тагынча 1 сылдан 2 тагынча 15 сылга жери. Сүйрү камы декадатын терген ыпытым ол чечетине сасса да зарят кетет. 15 сыл. Ол энти сүйрү эбо зарятка тухатын элбек оғоған әлген яғам е, берен тұрабын. Білігін дағаның ұсалданға ол жынырым езерет кімеге жалдар. Толқы инструкта де қаған кәлдерін де бәйбін меке тәрілдер. Олеген тұқпын барабын. Дұрубы яқтын тұпсара хасы даңыз әрет кәңі оңырын жеқпын барабын. Емені сасы даңыз әрет кә кехеқа тұхата ден әлбек. Спасыбанғы тұхата бұ Тоже так она курит, так там меня зарядка лабытом. Хотя с класска хотя мы со спортивного августа балтарага
сүйреген дебеттерігер долгуемін сасыстан мен хасседа тұрамын Аласқа, Аласпен әрген келердім. Оны да ұлысқа чемпион атын сүрк бүтім. Ол енді зарядқа тұғата ген әлбәқ, оны әхегеме баяғыт дұрумиятын тұпсырын, етіне баяғатын еңірінің яқымағыр. Бейхас тәтшілі бітер елдер. Алло. Үйтегін болдың. Бұл үйтегін болдың. Мен тоқтен әтіл ақпын. Бұл зарядқа кәмегер тетімді ақылы музыкалары тұғатыр күндің жон. Бұл үйтті да қамсан кейін бар музыкалар бағалар әртті. Бары ерге дейін ұры бар әртті. Кемді ақайлы аммауа дейін ұры бар әртті. Тетімді ақпай әртті. Құтой дейін ұрыны әртті музыкалары тағарылы бұты. Чобырлар кендір. Едіндің музыкалары тағарлақа жонды өрі бұты жүріктен әртті. Емін ақылы тетімді ақ. Күшіл Әсәбір істәтші өт? Аға, ұрын көп істәдетілер. Әрті музыка бұ әрәккеға төәт ұғалғы үйрегі мұқан? Музыка тұхата жән бағам бұл бағы. Үші өй. Музыканы қобатын әрі кеші бәйті дағыны қосқа әрден. Әразді бір жәнелің ұғырын сәппіға. Оныттан бұл білінген бұл үйтілі тұрар 16 микроюнден. Оны тұстақ инструктордар бағылар. Ол инструктордар бәйлері қанлық упражнениялары ұйтарылар бәлемденен кәрбеттер олар ұйтарылар. Ойын бекелеге мәт еқпет. Ата енді тұқтақ, ұстықтарда ос бұл енді музыканы қолар бұл ішекке қол бұр. Бәтер қол бұры инструктатарға біле тұқтен барды. Ата инструктатарға бұл да портативный колонка дейіне балы. Арайынды қарады қол бұл тұқ. Емені музыканы тұқты. Музыканы қол бұл упражнение орам бараған жөнде. Құрық инструктордар емені музыкандан тоқтабаттары болды ген. Ондан кем музыкандан оны бағалақ, музыка қалан ол инструктор қолбан сәп болады. Сәп ұна марып оны тоқпыт сүйрі түнен сұтуқ әбет әддәқіне? Түн үші әбетті қабы бұл марып оны түн бе үйіс ұлбытын ұйтауыт. Бастықы ғылбытығар пандемияның себәстен онлайн болбыта. Тұн аспыт сылға онлайн 2.0 ден форматтақ. Тұх ораталай дедеха площадь победы беге ұлыған брендированный арқы тұрылпыт, зона старты и финиша. Оны күттақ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 т
Кирга. Он запись сторон судьялар фиксирует дамбаран медаль катерделер волонтёрдер. Антон Бахалга уже в полноценном формате курахтевитин тревит. Я потом маршруты на сёты гуль ханатын, да? Маршруты на сё видят таха стадион юностан халывыт. Он на пятой столовой деке разворот тамбаран мостынан Сергелевское шоссенан почти до сквера матери тембаран тёптюры стадионы тоннеллер. Эми ол хулына. Ага. Холбара 5 километр была она хюрер 1 круг, 10 километр 2 круг, 1 километр 4 круг хюрелер. А что на эти керчик холлар тахаблалар, эти хюрюк эмигер? Финус 2 частан кехе хэтта часкадлы. Хэм бейхэсэ истэчвит эриер, дэм тэхэк эйтэ унылдэх кайын? 2 күннен. 2 күннен. Мен бұл хақа тұңшы тұлағын қарабын, әті терминдер ғытоқ тұлқын барабын. Бұл тәді әтті үшей бай термині бұланыл бұл, чіп деген дәр қамсаны еден. Әтіне олы құрынан кәбейін, оны әті тұлқ әптіақ бақай, оны болан әті білім тұлқ восьмия игірден бұлла, деп әді? Он болан тен нүшетілгар игірден болар. Оттан хақатылгар бола 10 нюден, ақсыз 10 нюден. Сақа сирен ағы ақсыз 10 нюден. Олабырады олимпиада генден тілгі, оны спортивный генден тілгі, бен бер бәттір бұтты, хұғырдық бейінеме. Сақа сирен ағы ақсыз 10 нюден бірінде олы егер бола программатгар өдендер болады спортивный болара. Хетінде тәрігіні бұл. Онда болан әтім манчарып,
манчары оннюта денемия. Эдмяксан улык туттулбат. Эти эдэнгути бахалыста оннью. Ода манчары оннюта. Хэп, мақтанаван. Сәп, беге бері бітен өттімік түйбіт, санатыванын беге бүйінгі бейбетер студияға Сағар Республикатын физическая культура ғонна массовый спорка управлениетін үләйттер келен ғылдетті атылар, ол күддің чәбдегілдер физкультурна, чәбдегілдер үләға сала инструктор метадиязина Идай Гуровна Афанасьева, цифровой трансформация салатын начальник Александр Михайлович Самсонов, онна спортивный массовый тренинг сала инструктор метадия Антон Анатольевич Троев. Бұл эфирге бірігәді не өсеті күлхана табын, бұл эфир бірігәдетін Николай Слепцов, Михаил Эверстов режиссердір, онна эфир еттім Эдуард Рудых. Эйеха бары үтіні бағарауыны чәбчеген чәбдік болуң, массовый спордынан, онна физкультуранан жәріктанын.